Solchahte Pathen natoh ho, bung 11, chang 1na pat chang 30 chan. Athupi: Jerusalem houbunga Peter thulut. Chang 1. Chuin solchah ho le Judea gama um sopi hon, chidang namdang hon jong Pathen thu ajop tauve, ti aja tauve. Chang 2. Chuin Peter Jerusalem a agalhun touvin, cheptan hon ana oimo uvin. Chang 3. Cheptan lou ho in a nalut in amaho toh nanekhom e, atiuve. Chang 4. Ahinla Peter in abula patnin abanchan ajah uva aseiyin. Chang 5. Joppa a kaumin kataovin, chuin gaochanin mu kaneiyin, ponlhe lentah tobang bom aning li a vana konin ahung kikhailhan, keima kom lele ahung geiyin. Chang 6. Chuin keiman hichu kavet jinga, kangaito a kahile, leiset chunga leng akeng li sa ho le gamsa chule tola va akhupboh a kithol, vanlaijol a leng le vacha kamui. Chang 7. Chuin kaja a thusei o khat jong kajan, Thouvin Peter, kithan lang nen, eiti. Chang 8. Ahivangin keiman, Ahipoi, chuti ponte Pakai, keiman aimati chanin thilboh le athenglou kaneng khapoi, kati. Chang 9. Ahin aniveina in o chun vana konin eidonbut in, Pathen in asuhthengsa chu nangman athenglou tihih in, ati. Chang 10. Chuin hitichun thumvei akibolin, abonchan vana akikhaidoh tou kit tai. Chang 11. Chuin veuvin, Kaisaria a kona kahenga hin kisol mi thum chu kaumnau in kot maija ana ding jinga ahitauve. Chang 12. Chuin Lhagaovin koima datbih neilouva amaho chutoh lhon dingin eisol e. Hiche sopiho gup jong hin eilhonpiuvin, chuin mipa in a chun kalut un ahile. Chang 13. Ama chun kajah uva a in a vantil adina amu a ajah a, Joppa a mi sol inlang Simon amin chom Peter chu gapuisah in. Chang 14. Ama chun nangma le na insung mi jouse huhhinga naumna dingu thu naseipeh ding ahi, tia asei umchan chu kajah uva aseije. Chang 15. Chuin thusei kagah kipat le atila eiho chunga achuh bang chun Lhagao Theng achung uva ahung chutai. Chang 16. Chuin keiman Pakai thusei, John in tuija baptize achansah ji ahin, nangho vang Lhagao Thenga baptize nachan dingu ahi, ati chu kageldoh e. Chang 17. Chuti chu ahin, Pakai Jesu Christa itahsan uva eiho eithilpeh bangu chu amaho Pathen in apeh ta a ahile, kei koi kahi a Pathen kakham thei ding ham, ati. Chang 18. Chuin amahon thu chu cheng ajah phat un, athip tauvin Pathen avahchoijun. Chuti ahile Pathen in chidang namdang ho jong hinna dinga lungheina aphalpeh hita chu, atiuve. Athupi: Antioch khopi a houbung. Chang 19. Hijeh chun Stephen chungchanga sohdoh hesoh genthei umjeh a vahcheh ho chu Phoenicia, Cyprus chule Antioch geijin acheuvin, koima dang henga seilou helin Juda ho heng jenga thu chu aseile tauvin ahi. Chang 20. Ahivangin alah uva mi abang chu Cyprus le Cyrene gam mi ahiuvin, amaho chun Antioch a acheuvin, Greek miho henga jong thu aseijun Pakai Jesu aseiphong le tauve. Chang 21. Chule Pakai khut chun akithopiuvin, chuin atahsanna mi atama tam Pakai henga akihei tauve. Chang 22. Chuin amaho umchan thu chu Jerusalem a um houbung mihon aja tauve. Chuin amahon Barnabas Antioch geijin asolui. Chang 23. Chuin ama chu alhunin Pathen mi lungset chu amun ahile akipah e. Chuin amaho chu Pakaiya abeh achah jingna dingu lung ngaiton abonchau chun atilkhouvin ahi. Chang 24. Ijeh inem itile ama chu mipha ahin, chumale Lhagao Theng le tahsan dimset mi ahi. Chuin miho atama tam Pakaiya alutbe tauve. Chang 25. Chuin ama Saul holin Tarsas khoa achen. Chang 26. Chuin amudoh in Antioch a chun ahin puitai. Chuin ahitin ahi, kum khat jen houbung ho chutoh akikhom ji lhonin mi tamtah ahil ji lhonin ahi. Chule hiche Antioch a chu seijui ho Christian asah masah pen u ahi. Chang 27. Chuin hiche lai chun themgao koi koi ham Jerusalem a konin Antioch a agacheuvin. Chang 28. Chuin alah uva khat amin Agabus chu adingdoh in, Lhagaovin aphondoh a konin vannoi gam jouse chunga kel lha ding ahi, ati. Hichu Claudius nikho laijin aguilhungin ahi. Chang 29. Chuin seijui ho chun ajo kham cheh a Judea gama cheng sopi ho chu huna ding thot dingin akilol tauvin. Chang 30. Hichu Barnabas le Saul khut in upa ho agathot tauve. Solchahte Pathen natoh ho, bung 11, chang 1 na pat chang 30 chan.